Arkanolla ham gorér buli hoiyaré de asé tará koumor bazaror mazé lamiyaré Bangladecór héçe aiyaré hodún fathi ókkol goijjé dé hín de asé tuáñra deikkó, duniyaiye deikké, gura Arkanor 40 lak, 50 lak maincé, Arkanor maincé deikké. Mastor Nurul Salam, Daktor Yunus Bangladecór mazé Arkan loiyum buli hoiyaré, Arkanor háil fata no rakim en hoiyaré de asé, ya 30 bosór age, 20 bosór age, 40 bosór age tará de asé fathi goijjé dé hínor babote Arkanolla hoddúr nafá luksán óiye, hín de asé sokóne dehónne Mastor Dil Muhammod Bangladecór kemor uore de asé házar házar, 10-20 házar maincór muúntu elan goródde. Añárattún aró Arkanolla ham gorédde héndilla gom manúic tákile añáráre dahái do. Añára tarár zuta fuñsíbolla razi así, en hoódde yíanor mazé ebbere sokót mazé mala foijjé fán gorí koumoré dahá no diyaré de asé, Bangladecór gobormentoré dahái doódde, Tarek Rahmanoré dahái doódde, íbar andáre za foribó, nosiyot bútore bútore, Arkanor de asé, hon torika loi luwa foribó, Arkanolla ki gorá foribó, nosiyot diyaré Rahmatullah asóttu Bangladecór Tarek Rahmanor andáre za foribó, Bangladecór saret gorí za foribó, Bangladecór Tarek Rahmane de asé añáráre Arkan loi di faribó, hoiyaré koumoré dahái dor. Ar de asé Arkanolla hone ham goríbo dé, héndilla manúic táile añáráre dahái do, añárattún aró ham goródde héndilla buli hoiyaré koumoré elan doódde híanor mazé Mastor Dil Muhammod. Aziya Daktor Nurul Salam tará 70 bosór fán, 40 bosór fán fathi goijjé dé hínor duara ki óiye, ki ói aiccé? Hínor etahas ruze kiniki báfa sinta saiyaré, házzoriya Rohingya buli hoiyaré de asé, maikot mazé hórol doriyaré elan goródde, Rohingya dabi goródde. Rohingya nam hoóde yían de asé, Mastor Nurul Salam tarár duara, Daktor Yunus tarár duara, Rohingyar nam nicán hoóde yían de asé, hoddúrot tola gil goi de yían de asé, zari bari koumoré dahái kiyá no dor. Yá zibáye de asé Arkanor mazé fúl fuçáiye, híbaré yó dahái no dor, nizoré nize barí kúalaiyaré de asé, óde óde bafor dinor rasta yíanor mazé koumoré dawot doódde, bafor dinor rasta honnán, añára 78 lóti, 70 rastro lóti de asé rifuzi ói de héttot mazé lóti Bangladece de asé añáráre sáin dostok goríyaré Bormar gormone ze torika loiré asán ode zalaibólla hé torika loiré maiggé Bangladece foicá háiyaré óde óde añáráre gosá diyé. Ebbar gosá diyé ar mottú ówa foijjé rifuzi, óde óde 91 mazé yó rifuzi ówa foijjé, bor rifuzi. Hoto motto hotá dhála gorá forer híin de asé, óde óde Bangladec no dekénni. Óde óde aziya de asé, entú gurattú óde gujja haçiyaré ottú faní dháli dódde, koumoré dawot dódde. Óde óde mocora tocora goríyaré hóde añárar Bangladecór Tarek Rahmane de asé, añáráre Arkanor mazé loizai dibó, híbar andáre zaiyum, híba de asé loi di faribó, híbar baf de asé endilla endilla razagiri goijjíl, híbar maaye de asé razagiri goijjíl, héen hoiyóre koumoré dahái dódde. Óde óde Bormar gormene de asé 70 bosór bad ze torika loiyaré niyé hé torika loiyaré de asé, óde óde Bangladecór gormene gosá dibolla, zibá niki añárar Háfes Ataullah sáb asé, Arkanolla juddó jahad gorédde híbaré de asé bon goríyaré. Óde óde 70 bosór fán ze torika loiyaré de asé, Bormar gormen loiyaré sutti goríyaré, foicá háiyaré ze torika loiyaré gosá dito sar, óde óde hé torika loi rasta yían de asé, Mastor Dil Muhammod tuñí de asé yíanor mazé dawot dódde yían koume no dekór buli dhaijjó niki? Tuñí etúnor mazé, tuñí só 400-500 manúic, elómdar ókkol, siyasotdar ókkol, gairot asé dé, fuain ókkol, kussár mazé boda asé dé, héndilla manúic óile tuáñra Arkanor bútore zaiyaré de asé, juddó jahad keéngorí goré dé héngorí átiyar doriyaré tuñí koumoré zetókkun dawot di no faró, étokkun inde asé dúmbalot fecák goródde inde asé buzá zanón. Te fakka zukka de Bangladecór gobormentoré dahá der, Bangladecór gobormente 70 bosór for añáráre hon torika loiyaré rifuzi Bormaiyaré gosá diyé dé. Híyanor mazé fakka zukka de híyanor mazé dawot dodde. Te aziya Arkanolla buliyaré Mastor Nur Solimma tará, Daktor Inussa tará hodún fathi goillór. Arkanor ziín niki kabil kabil manúic accíl, insaniyot ola manúic accíl, hákikot ola manúic accíl, híin de asé, e zobanar mazé loon no faiba. Héndilla gairot ola fuain de asé, tará de asé, Mastor Nur Solimma loiyaré, Daktor Inussa loiyaré, gairot ola manúic de beggún de asé, háf gorí félaiye. Nosso nabud gorí félaiye de yían de asé, dahái no dor. Arkanoré hoddúror mazé tará nil goi de, hoddúror tola nil goi de. Mastor Nur Solimma loi Daktor Inus loiyaré Rohingyar nam nicán sáf gorí házai félai de. Yían de asé añí tuáñráre dahá diyé na. Ar lozzo misá hotá no hoiyum. Rohingyar nam nicán hoddúrot gil goi de yían de asé añí Malaysiar mazé aiyaré de asé. Duniyaiye ki dekkí de, duniyaiye de asé, Rohingyar hoddúrot mazé nil de yían de asé, Rohingyar hoddúrot sinnil de yían de asé, añí zari bari tuáñráre dahá diyé na. Ar lozzo misá hotá sára iín. Te hár zoriya de asé, Rohingyalla buli hoiyé, Rohingya buli hoiyé nam nicán uiththé de yían, Rohingya buli hoiyé nam dóri farodde yían, hár zoriya yían de asé, sokó no dekó fán gorí de asé, hé? Añárar Arkanolla hone bálai goré yían de asé, añára dahái diyó. Añára tarár fúañti théngot zuta fuñsíbolla razi asé, en hoódde yíanor mazé añí tuáñre dahái diddiya. Ze cómot mazé añára Malaysia aiccí de ottót mazé, yá 26 bosór age. 26 bosór age Malaysia accílam de ottót mazé yad asé, Daktor Inussa taráttu fathi goijjá ful ói giyé goi, hítara duniyar kourt kasarir mazé duniyai duniyai de asé, foto bisi bisi, foto bisi bisi, tará de asé foicá hamar, fathi goijjá ói baáde. 2000 salot mazé añára de asé Malaysia aiccí de ottót mazé añára Malaysiar gobormentoré hoilé, Malaysiar gobormente hoódde tuáñra hoçiyar, añára Rohingya. Añára Rohingya hoilé, Rohingya hoóde yían ki? Malaysiar gobormente fusár goittó. Tui Rohingya hoóde yían tor bazur nam né náki, tor nam né náki, Rohingya hoóde yían ki? Duniyaiye no sintó de, iín lozzo misá hotá no, hácoror bazaror mazé gobá diya foribó. Te añárar fathi goijjé de ítara ki goijjé, ki no goré, hár zoriya Rohingya buli hoiyére hórol dóri farór, maikor mazé hotábattára hoi farór, híyan tuáñre dahái didde. Hár zoriya no falossó né yían de asé, tuñí zettót ekral goró, tará zuta fuñsíbolla razi ódde yíanor mazé. Tuáñre dahái didde Mastor Dil Muhammod. Añára de asé Malaysiar mazé aiccí de ottót mazé añára Rohingya buli hoilé tuáñra Rohingya hoóde ki? Malaysiar, gura Malaysiar pablik óite, Malaysiar goborment óite, añárattú héndilla fusár goittó, Rohingya hoóde íba ki? Ki Rohingya hoódde yían ki hoódde tui? Tor bazur nam hoódde né náki, ki tor nam hoódde né náki hoódde yían? Toi Rohingyar nam nicán Mastor Nur Solimma tará, Daktor Inussa tará hoddúr tokkan nil goi. Rohingya hoóde íba no sintó de duniyaiye. Allar kosom gorí hoódde tuáñrar bic, iín hono misá hotár lozzo no. Malaysiattú házar házar manúic dóriyaré de asé 2000 salot mazé, 2001ot mazé, 2003ot mazé, 2004ot mazé, 5ot mazé, 2005ot mazé uddá Házar házar manúic dóriyaré de asé, Malaysiattú Thailand mazé far gorá dito de. Endilla container or mazé bútore golaiyaré, eçé ek container gura héddur mazé mori zagói. Container mazé boyan no gole, doroza bañdí félaile mottor kessú abas no gole. Thailand or manúic hoóde Thailand or mazé de félo. Iín Thailand ottú aiccé de manúic. Rohingya hoóde iín, Rohingya hoóde iín ki? Iín hoóde Thailand or manúic. Thailand ottú far aiccé de manúic. Añára héçe far gorá de bólai. Zettót mazé endilla container bóri bóri házar házar manúic ek container, ek container gura gura mori zargói de deikké. Akér anzam hítara de asé ar no de, musolman hísafe de asé ar container gorí bóri no de. No de, hé halot yián no de. 2003 salot, 4 salot, 1 salot mazé hé halot yián far gorá no de. Musolman hásiyote de asé tará Malaysiar mazé zaga diyé de. Te akér anzam 2016 mazé Háfez Atabullah sáb tana cóng mariyaré 20 30 cán gáñthi mariyaré de asé. Há? Tana cóng mari gura bolar baha lari diyé de 70 bosór fán añáráre nizam mazé sui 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 aré de asé. Añárar maa boinore zena gorédde héntu de asé lari diyé de. Baha báñgi diyé de íba honnúa? Háfez Atabullah sáb. Goliyaré aró salikin goliyaré de asé. 2016 mazé. 2020 mazé añára accílam de yá, tui Rohingya hoódde yián ki tor bazur nam nán hoitó de. Duniyaiye Rohingya hoóde no sinto de. Nella ze misá hotá no. Ói mastor Dil Muhammod toré hoiddé beça. Tui zettót Arkanolla hone bálai gorér, théngor zuta fusíbolla razi óiye de hoódde. Iín fúniyaré zudi tui zudi Arkanolla taráre zudi tuwaijja no dór dile, tui zudi honó uggúa fathi bani na, átiyar dóri no farór dóile, átiyar dóri koumor Arkanor bútore dawot di no farór dóile, Arkanor bútore zaiyaré. Tuáñra Bangladecor kemot mazé inda asé, dúmmal feca górot diyan mone goró goi na. Te 2016 mazé Háfez Atabullah sáb goliyaré duniyar kut kasarir mazé de asé bisar tuli diyé. Bisar tuli diyaré Bormar gormene ki hoiyé? Tuáñra añárar Arkan óite gura Bormar, gura Borma agagura eçé bútore Háfez Atabullah sábe zettót mazé ICC-r kuthor mazé bisar tuli diyé, óito fare ar gura Arkanor bútore Rohingya buli hoi nam yián dóribo falla. Eén hoiyére Bormar gormene ki elan gorí diyé? Rohingya buli hoi nam dóille taráre, tuáñrare, ze nam dóre hítare 2 bosóror dóre ziyól. Rohingya buli hoi nam dóre. Hén hoilé kure háilla Rohingya beggúne fúinno de asé. 2016 salot mazé Rohingya buli hoiyére ze nam dóre Arkanor te gura Bormar mazé taré hoóde 2 bosór ziyól. Kiyólla tará 70 bosór fán zare aite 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 Rohingyar nam nicán sáf gorí háñsa félai diyan. Tui híanottú zaiyére ekkene gíriya hesas gor goijjé na. Te añárar ziín niki fathi goijjíl hítarar duara ki óiye ki no óiye. Te Háfez Atabullah sábor duara ki óiye ki no óiye, iín tuáñrare añí dahái diddiya. Duniyai no sinton de Rohingya buli hén tor bazur nam nén hoito diya. Te Bormar gormoni yián de asé Rohingya buli hoi nam nicán sáf gorí háñsa félai diya, yiánor mazé tui de asé aziya begairot óile, añárattú begairot óile, tarare de asé fiddi faijjum dóri. Kussát mazé boda tákile, nizor ottónolla zodi gairot tákile, e ARSA alikinor etehas no foron sa. ARSA alikine 2016 mazé mariyaré, bahala ari diyaré, híyan bo hosúri dóro na. Te hosúri dóro de uánottú tuáñra zahir goró na. Bormar gormone hoódde ki tuáñra Rohingya, Rohingya buli hoi nam dóille, ze nam dóre taré 2 bosóror dóre ziyól. Híyanottú ehsas goró na tuáñra. Rohingyare hoddúr tolat loi gil goi de yían. Hoddúr háñza félai de yían de asé, tuáñra yíanottú áte sailor na. Te hé, ekká de háñza félai de, háñza félai de yían mazé de asé aziya. Rohingya buli hoiyaré de asé duniyar mazé fo ói giyé de. Duniyar kuna kuna kamara bútore goille de Rohingya buli hoiyaré de asé, yían hát dori óiye. ARSA alikinor duara óiye de no dehón ne. 2016 mazé híyal óiye na, híyar age de Rohingya buli hoi duniyai no sinde ne, tuáñra nize baze hoóinno ni. 2000 salot mazé Malaysia aiccí de tui Rohingya nam hoó de yián ki tor bazur nam hoó de ne? Mog Bormaye sáf gorí nosto nabud gorí háñza felaitó de, háñza felaiyé de. Te aijja zodi añára salikin no táki to óde óde 70 bosór ba zeilla refugee óiye, héilla refugee mazé, hé, Bangladecór mazé, hé, córonnarti baade ki hoitó? Bangladecótte gura Bangladecór mazé hobbe hoó. Nizor koum, nizor uggúa musolmani fet fiçi ekkán raijjo. Híyanor mazé añára córonnarti baade ki hoitó na? 91 mazé añára refugee dór mazé accílam, córonnarti hoite hoite. Rohingya hoó de yián Bangla iddo no sinto. Begairot ókkol añára hodokkal táikkum ar. Zar hái tar eggúa no manilé. Nizor sóke dekí de héçe bútore. Mane Bangla yudda córonnarti hoite de. Yá córonnarti hoó de yián sáf gorí Bangladecór mazé góille óiye né. Mane Rohingya óiye né. Iín hát duar óiye. Rohingya yián. Hát duar óiye. Rohingyar nam uiththé de yián hát duar óiye. Nizoré nize báfa sinta gorí ar de asé. Koumoré dahái do na. Dawot do na. Ettór ekkán fúza handót loi de nara sali kine. Híyanor mazé botti diyaré de asé koum beggún uggúa óibolla dawot diya foittó de aijja. Hé? Hótinor fuaindor dul gorí no degó fán gorí ar boi táikko de. Koumoré dawot de de. Hé? Tarek Rahmane hoó de añáráre hoó de dec loi dibo. Híbar fúañti za foribó. Hétolla koum tuáñráre hoilé koum hóraf ói zagói. Bílla bathka bar elómdar kualot de. Ziyán hákikot ziyán gorá foré yían no goró tuáñra. Dawot dor, miting goror, cúndoijja hotá. Ziyán Arkanolla faida óibo, ziyán Arkane mager híyanor mazé házar mail dure. Mastor Dil Muhammod, toré hoiddé, tuáñraré hoiddé beggún. 1000 manúic tuáñra ainle Bangladecór kempottú, tuáñrattú ainle Arkanolla. Gairot tákile 1000 manúic zaiyóre, zolor bútore zaiyóre koumoré dawot do na. Híyan de no goríba. Mog Bormare larái goríbolla hátiyar dóri koumoré dawot dite híyan no. Híyane baade honódin eçar Arkanolla ki faida uçíbo? Bangladece zibá Arkanolla ham gorér híbare bon gorí diyé, baade 70 bosór fán zendilla gorí diyé, Mog Bormaye foicá háiyaré, hítarare héndilla gorí gosá dibo. Óde óde Arkanna manúic ziín ekkene gorí tor óiyaré, ekkene gór duar bani tíaiyé, 5 bosór baade amottú báñgi dibo. Begairottá ham. Hátiyar fati sára keéngorí dawot dódde tuáñrare? Dawot diyó de hátiyar fati goríbolla Arkan keéngorí luwa foribó, Arkan mane keéngorí za foribó, dawot diba de amottú lasottú hoóde Tarek Rahmanore dahái dor. Koumoré átot gorí baade óde óde manúic mozin solaibálla kucíc goródde no, óde Bormar gobormentor gosá dibolla. Há? Duniyai keéngorí dec lor. Iranoré 20-30 bosór mane geñi sibi diyé de, ekkán fiyas besito no de, Iranor tiya cóñço gorí diyé de, aijja 30 bosóror bútore gura sára duniyar bútore, sára duniyar de asé, Irane geñi sibi diyé de ekkán na. Há? Yián to 20-30 bosór fán Iranoré ekkán, Iranor tiya cóñço goríyaré, bezinis bon goitté goitté, bezinis bon goitté goitté ekkán fiyas besódde bon gorí diba lage de. 30 bosóror bútore Irane ki goijjé? Hé torika loi ar de asé, tottú dec loibolla koumoré dawot diya no foitto na. Há? Aijja sára duniyare geñi sibi diyé de Irane. Inottú kei bilik hásil goijjó na tuáñra, elómdar kualot de tuáñra. Koumoré dawot dódde. Dúmmalot focak goródde tuáñra. Mone mone en no táijjo, añár muúntu 10,000 manúic óiye, añí 10,000 manúicor muúntu de asé, endilla hotá hoi farir. Dúmmalot focak goródde, kessú goródde no. Kessú óibo de no. Zeto din nizoré nize de asé, hátiyar dóri ar de asé, nizor duccon loi ar de asé, larái gorí no fari, eto din kessú no óibo. Zai faribá de óde óde, 5 bosór baade ekkene gorí aldol gorí ar tíaile mottor, 5 bosór baade amottú cúru goríbo. Tottú hátiyar fati no tákile. Iín sóke no dehón néki?